Chooks, last night I laugh so till I sick. Because dem time a night yah, mi go inna bathroom fi go bathe. And soap up, yuh know, and di shower run. And hold on now, so mi a go hold on pon di grill a di window fi wash di foot dem. And di hand nuh ketch di grill, yuh know, and mi nuh know wah happen, yuh know. I get a bitch drop straight outta di bath, tear down di shower curtain dem, and boof pon mi back a ground. All di shower curtain end up inna di toilet bowl. How it reach in deh, mi don't know. Yannick, she out fi her big heavy self a come fi lift mi up. Mi seh, "No, no, no." I lie down a ground deh one length a time, cyaan get up. Mi seh, "Chucky, I laugh till I nearly dead. I never know I coulda wake this morning. When I wake up, all my back a hot mi. And mi nuh think a from di drop, I just think I laugh, I laugh." Yuh know how long it tek mi fi go inna bath, go finish bathe last night? Mi laugh so till mi sick. Mi chest pain mi. How mi reach a ground, mi don't know, but mi know seh mi bust through di curtain, di two curtain come down wid mi. Mi nuh know how mi nuh pop out di shower rod. Jesus Christ. Then Rupert, him all, no, Rupert don't look pon mi. Rupert seh no, him nah come in deh. Anyway, it's a good thing Yannick did deh yah. That's why mi tell unu, yuh know, yuh see, unu must keep on and check pon mi, yuh know, because seh mi have a sickness fi fall down. Mi will just a go down and drop. Yuh know how much time mi drop over yah? Eh? Oh, baby, and go lie down, get likkle rest. So mi just a pray a while ago, I tell Yannick seh mi a pray to God mi nuh go pitch out tonight again, 'cause mi never see one woman fi drop so. Alright, Rupert, gone up, pluck, come.